Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka, i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Asa bancina radu ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 1, ayat si pemena ras si peduaken. Kebaktin wari Minggu guna ngergaken hak ajasi manusia enda ibenaken i bas gelar Dibata si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Kejadin 1 ayat 27. Erpalasken Kata Dibata enda ndai, mari sipuji Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 177 bagin si pemena. kam kerina. Pujin man Dibata si Mada Kuasa, erpalasken Masmur 8 ayat 1 seh ayat 7. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam, kinirajanNdu teguh la terundu. Imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, kai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji ka Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 372. Bengket kita ku bas pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa, njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gati nge labo isedari kami maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pedahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole, siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng. Paksa teneng si ujungi, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kal, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me pe ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta 377. Kundul kam kerina. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata, ogen si pemena, e me si ibuat i bas Imamat 25, menaken ayat 39 seh ku bas ayat 55. Imamat 25, menaken ayat 39 seh ku bas ayat 55. Katana bagenda kuogeken man banta kerinana. penangtangen suruh-suruhen. Adi temanndu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal, seh maka idayakenna bana man bandu, jadi budakndu, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam selaku kalak upahen, dingen erdahin guna kam ngayak tahun penangtangen si rehna. I bas tahun e, ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana, ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari, e maka la banci ia idayaken jadi budak. Ola kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak kalak pertandang si ringan i tengah-tengahndu. Anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah arus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah maun lit bangsa si deban si tading ras kam, si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil, perban serana, idayakenna bana selaku budak man bangsa si deban ndai, ntah man keluarga bangsa si deban e. Kenca ia idayaken, lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak seninana ntah senina bapana, ntah senina sembuyak bapa ras ia, ntah kade-kade si deban si ndeher denga ras ia, banci nebusi ia. Ntah pe, adi enggo cukup duitna, banci itebusina bana. Arus maka iarihkenna ras si nukur ia e, arus ikira lit piga tahun nari, mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus itentuken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna, gelgel, sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen, erpalasken upah tahunen. Tuanna la banci kasar man bana. Adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak kalak Israel la banci asa lalap jadi budak, sabap bangsa Israel e me kap budak Tuhan. Ibabana ia ndarat i taneh Mesir nari, ia kap Tuhan Dibatana. Jenda me sehna kata ndai. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sipebulan ukurta ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan. Kam Dibata si njadiken langit ras doni. Kam Dibata si njadiken manusia dilaki ras diberu sentudu ras tempasNdu, meherga mulia. Bapa, kami enda anak-anakNdu. Sikerajangenndu kami, Bapa. Janah kami enggo itebusi i bas dareh Yesus Kristus, itebusi alu erga si meherga kal. E maka genduari, Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda ketedehen ate kami ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Bapa, sabap ngawan ni perpulungenNdu sikap ndengkehken kataNdu, kemahenNdu pe sikap nehken kataNdu. Tuhan, amin gia genduari, perpulungenNdu i rumahna masing-masing ngelakoken kebaktin wari Minggu enda. Tapi la ngkurangi kehamaten kami, Bapa, guna tetap ngasup ngaloken ras ngertiken kataNdu. Erkuasa Kam, Bapa, hadir Kam ku tengah-tengah rumah kami masing-masing, gelah kataNdu e idengkehken kami dem alu kehamaten. I bas gelar Yesus Kristus, kami si enggo ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda ibuat i bas kitab 1 Korinti 7, menaken ayat 17 seh ku bas ayat 24. Katana bagenda, 1 Korinti 7, menaken ayat 17 seh ku bas ayat 24. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min nggeluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sabap labo penting ersunat ntah la ersunat, si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna, tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai, asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sabap sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas, asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Jenda me sehna kata ndai, kukataken mejuah-juah man bandu kerina perpulungen ni Tuhan. Senina ras turang, enda ka enggo petellu mingguken kita beribadah i bas rumahta masing-masing. Kita tetap beribadah. Pintu gerejanta memang itutup, tapi Dibata wari enda langsung mengunjungi rumahta masing-masing. Jadi Dibata enggo hadir i bas rumahta, i ja kita erban kebaktin e, alu bage maka gia pintu rumah ibadah itutup, tapi pintu rumahta, pintu pusuh peratenta tetap terbuka ngalo-ngalo kehadiren Dibata. Minggu enda senina ras turang bengket kita ku bas Minggu HAM. HAM ertina hak ajasi manusia. Hari peringeten HAM enda iperingeti secara doni i bas tanggal 10 bulan 12 seh asa genduari. Lang imulai nge i bas tahun 1948 menjadi Hari HAM Dunia. Kai kin ertina hak ajasi manusia? Erti hak ajasi e, hak ajasi manusia e me kap hak si lit melekat i bas sekalak, ya. Jadi si lit lengket bas geluhta enda sejak kita ilahirkan. Berarti kita tubuh ku doni enda pe enggo lit hakta. Ya, je kita tubuh, je enggo lit hakta. Ras e berlaku seumur hidup. Ya. Ras ise pe la banci ngganggu gugatsa. Jadi, hak guna nggeluh, hak guna mengembangkan diri, hak berkeluarga, hak mperoleh keadilen, hak merdeka, hak berkomunikasi, hak mendapat keamanan, hak mendapat kesejahteraan, e kerina adalah milik kita. Oke. Jadi, hak ajasi enda lengket bas geluhta. La banci ise pe ngganggusa. Asal lit kalak si ngganggusa, ia enggo kena HAM. Ya, banci ibaba ku bas pengadilen, bage kira-kira. Hak ajasi enda kerina manusia memilikisa ningku ndai, la lit si kesilahen, sifatna universal, menyeluruh, berlaku man ise pe, tah bayak ia, tah musil, dilaki tah diberu, erpangkat tah la erpangkat. Kerina memiliki hak. Jadi, hak e iperoleh manusia i bas Dibata nari. Jadi, hak e, hak ajasi e, si melekat i bas geluhta enda, si aloken e i bas Dibata nari si njadiken manusia dilaki ras diberu. Berarti Dibata e pencipta, Ia si mereken hak e man banta. Kai kin gunana dage HAM e? Kai gunana HAM e? Kai gunana hak e si miliki? Ya. Guna hak e, ntah pe guna hak ajasi manusia e man banta, si pemena lebe, melindungi diri ras martabat i bas kegeluhenta. Jadi, kalak si memiliki HAM gunana, ya, melindungi dirina, gelah ola ganggu kalak, gelah mendapat kesejahteraan ia, bage kira-kira. Ya, jadi maka si peduaken gunana ka HAM enda e me kap menjadi landasan moral i bas pergaulan atau i bas kita berinteraksi dengan orang lain. Ya. Je kita, HAM e me menjadi landasan moralta. Hak enda harus ijunjung tinggi. La banci la siergai. Ya. La banci sibeda-bedaken, enda lit hakna, HAM-na, enda la lit, la banci bage. La banci sibeda-bedaken palasken golongen atau status, keturunen tah jabaten ningen ndai. Tapi senina ras turang, bage kal belinna HAM enda. Lit fungsina i bas kegeluhenta. Tapi kinatana senina ras turang, rusur kal hak ajasi manusia enda terganggu. Kai nge ndia si ngganggusa? Ya, kai si erbanca terganggu? Ras ise si ngganggusa? Jadi, ngatakenca man banta kepeken, maka arah bahan ogenta, ya, arah invokasionta, arah ogenta si pemena, bahan khotbahta, irakut e jadi tema meherga erkiteken Kristus. Jadi kepeken senina ras turang, maka isehken me man banta wari enda, kita meherga erkiteken Kristus. Ya. I bas invokasio ndai ningetkenca, ijadiken Dibata manusia e Sentudu ras tempasna. Adi bas kata asli je katakenna maka manusia si ijadiken Dibata e nina serupa dan segambar, segambar dan serupa dengan Allah. Segambar maksudna secara jasmaniah, ya, secara fisik bage. Ukiren wajah Dibata e jadi ukiren wajahta. E pengertin segambar. Tapi serupa ningen ka, e sipat, ntah pe biak. Berarti Dibata e, wajahta enda, gambaren wajah Dibata, janah sipatta e me gambaren sipat Dibata, atau banci ikataken sipat Dibata e me jadi sipatta. Biak Dibata e jadi biakta. Bage kira-kira. Jadi mehuli. Ma bage kin ia, mehuli. Rupa Dibata mehuli, biak Dibata mehuli, tapi kenca dosa turah, lit dosa, rupa Dibata si lit i bas manusia ndai, gambar Dibata si lit i bas manusia ndai enggo ceda erkiteken dosa. Dosa e si erbanca enggo ceda. Seh maka manusia ndai si enggo ijadiken Dibata mejile, mehuli, enggo jadi budak dosa. Janah i bas tempas manusia si jadi budak dosa e genduari me maka terganggu kal hak ajasi manusia. Biak dosa si enggo ngkuasai manusia e, manusia e enggo iperbudak dosa, janah puhuk dosa si berkuasa i bas manusia ndai me, e me si menyebabkan lahirlah penindasan terhadap hak ajasi manusia. Jadi keserakahen umpamana, ya. Lit keserakahen turah. I bas keserakahen e maka lanai siergaken kalak si deban. Terjadi peperangen, penjajahen, perbudaken, penindasen ras si debanna. Belenggu dosa si ngkuasai manusia e me si erbahanca maka HAM ndai si ibereken Dibata ndai enggo terganggu, tercoreng. Jadi, biak si genduari e me erbanca lit biak rangap i bas kita, biak erbana-bana, piahna timbul me biakta meneken jelma si deban. Ya, adi la siakap penting, la menguntungken man banta, la kita perlu. Bage kira-kira. Jadi jelma si bage me si melanggar HAM. Ya. Si hanya mementingkan diri sendiri, si mementingkan keserakahan. Bage kira-kira, maka lahirlah penindasan. Lanai kuergai hakndu. Ya. Adi ndai kin hakndu bersuara, banci jadi la aku merhat nari bagi sorandu e, bage kira-kira, ban la menguntungken bangku. Jenda me letakna pengergan HAM e enggo bene. E maka sekali enda senina ras turang, i bas keleng ate Dibata man banta manusia. Ya. Si nuduh ku bas kehadiren Yesus Kristus. Berita Si Meriah e me si iajarken Rasul Paulus man perpulungen Korinti. Je jelas kal ituriken Rasul Paulus e man perpulungen Korinti, maka nina, "Enggo pantek perpulungen, enggo kam jadi kalak Kristen. Tapi erkiteken pergumulen si turah i bas perpulungen e, kam enggo teridah lanai bagi kalak Kristen." E kap ndai maka ikatakenna ndai, nina, "Kerina min kam geluhken geluhndu rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak bali ras asum kam ipilih nai." Aku kuban dengan-denganna bage kita. Bagi sekalak anak perana ngena atena sekalak si nguda-nguda. E maka enggo sada arih, adi kita kin kalak Karo, enggo igalari tukur. Oke. Sebab lit tukur adi bas kita kalak Karo. Enggo itukur meherga kal sekalak diberu ndai. Engkai maka banci enggo terjadi lit penukuren e? Sebab saling mengasihi. Ya, keleng ate. Tapi kenca Kenca itukur bage kira-kira ya, kenca jadi ndeharana, sekalak anak perana ndai enggo lit ndeharana, ndeharana ndai mulihken memiliki sifat bagi si muda-muda. Lanai bagi tangtangna uga ia enggo iangkat jadi sekalak ndehara. Tentu la banci lang. Perbulangen ndai ngatakenca, "Kam enggo itukur meherga," nina. E me si iajarken Rasul Paulus man perpulungen Korinti. Maka nina, "Nai kam budak dosa denga, tapi genduari kam enggo budak Yesus Kristus, kam enggo itukur alu meherga." E maka lanai perlu kai si enggo imentasindu nai. Nai memang kam banci jadi lit kam si enggo ersunat maka jadi kalak Kristen, nina. Lit ka kam nai si langa ersunat enggo ka jadi kalak Kristen? Kerina e labo penting. Tapi si penting e me kap nina ndai ngikutken pedah Dibata. Pedah Dibata si iajarken Rasul Paulus man perpulungen e, e me kap, maka nina, "Ulanai kam ikuasai budak dosa." Sebab kalak si ikuasai budak dosa, apapun ceritanya, dia pasti akan menindas orang lain. Sebab dosa e si erkuasa i bas ia. Jadi senina ras turang dage, tuhu mbarenda kerina kita budak dosa. Sebagai kalak Kristen genduari, nai kita budak dosa, tapi genduari kalak si enggo erkiniteken man Yesus Kristus e enggo bebas, lanai kita budak dosa. Lanai kita tertaban erkiteken dosa e. Kita enggo itukur alu dareh Kristus, enggo bebas kita genduari. Enggo itebusi kita. Ya, lanai tertaban kita genduari. Dage, uga dage tipe, uga dage corak perbahanen selaku kalak si enggo bebas? Uga corak kegeluhenna? Uga corak kegeluhen kalak si lanai terbeban, lanai tertaban? Enggo nge ngasup ndia mulahi kalak si deban ka, tentu dahndu bagenda. Adi kita enggo bebas, tentu dahinta ka, kearusenta bebasken kalak si deban ka kita. E tugasta. Adi enggo aku bebas bage kira-kira ya, tentu ngasup ka min aku bebasken kalak si deban. Jadi la banci tinggal diam, la banci sinik. Tapi adi aku pe langa bo bebas, adi aku pe budak dosa denga, uga ka banci kam kubabai jadi la erdosa? Banci jadi umpamana kugejap diringku nilai 5 denga. Uga ka banci kubereken man bandu ponten 7? Tentu la me. Berarti kepeken senina ras turang harus sieteh lebe dirinta enda enggo meherga kal kita itebusi Dibata i bas dareh Yesus Kristus, je me kesanggupen ka man banta guna mereken kalak si deban pe banci jadi meherga. Ertina bagenda, adi kuergai diringku enggo meherga itukur, maka la banci lang aku pe mereken pengergan man kalak si deban ka. Ya. Tapi adi labo kueteh aku enggo meherga itukur, la mungkin kubereken pengergan si mesangat man bandu. Mustahil. Tapi perban enggo kuakap, enggo kueteh aku meherga kal itukur i bas dareh Yesus Kristus e, e maka kuhergai hakku si enggo kudat e, i je maka aku nggit membebasken hak kalak si deban. Berarti kuhergai ka hakku. Alu e ngatakenca, adi enggo aku merdeka, tentu lit ka kemasupen bas aku memerdekaken kam. Senina ras turang, si langa ngejapken dirina meherga i lebe-lebe Dibata, meherga ia itukur, labo banci ia mereken pengergan man kalak si deban. E kap maka nina ndai i bas kitab Imamat ndai si jadi ogenta, Imamat 25 ayat 39 ayat seh 55, maka nina, "Kam bangsa Israel, sesapih bangsandu la banci ijadikenndu ia jadi budak. Sebab kam pe nai budak i taneh Mesir enggo ibebasken Dibata. Genduari kam enggo bebas, e maka ise pe bangsandu e la banci jadi budakndu. Sebab memang i bas kalak Israel lit tahun Jobel, tahun pembebasan. La lit hak milik i bas bangsa Israel. Kerina milik Tuhan bage kira-kira, termasuk jelma pe. Ya. Adi kin lit sekalak lanai lit senna, e maka idayakenna bana gelah banci jadi suruh-suruhen kalak. Tapi i bas tahun Jobel, tahun pe-50-ken, mulihken ia jadi bebas. Bage ka pe mungkin lit juma si enggo nai idayaken, tapi bas tahun pe-50-ken mulihken ku empuna. E ngatakenca la lit hak milik yang sah i bas bangsa Israel. Sebab engkai? Memang payo nge, sebab kerina sikerajangen Tuhan me bage. Kita diberikan hanya untuk bisa menikmati, mengolah bage kira-kira. Nah, em ndai isingetken i bas ogenta pe. Maka nina, adi gejapndu kam nai enggo ibebasken i bas perbudaken nari, kam pe ula jadiken kalak si deban jadi budak i bas kegeluhenndu. Jadi kita pe genduari senina ras turang. Sieteh min, kita enggo merga kal itukur. Ya, ndai i bas ayat ogenta, jenda ikatakenna, kam meherga kal enggo itukur. Ayat 23, kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. E maka kita kerina genduari adalah berlakulah seperti budak Kristus. Budak Kristus yang tetap akan mengarahkan kehidupan kita ku bas menghargai hak ajasi manusia, baik hak ajasi manusia i bas diringku, bage pe bas kalak si deban. Adi kita la ngergai hakta, jangan harapkan orang lain akan menghargai hak kita. Contohna la padah ndauh-ndauh kal genduari senina ras turang. Contohna kuban singkat-singkat hak beribadah. Ya. Hak beribadah. Kita ibereken rekomendasi hak beribadah. Persoalenna nina 30%. Adi surat bupati terakhir katakenna 25% asal jumlah semula si banci hadir, e pe ikuti protokol kesehatan. Ibereken man banta hak ibadah, tapi ketika sebagai orang Kristen, sebagai kalak GBKP, kita sendiri si la menghargai waktu beribadah e, jangan harapkan orang lain akan menghargai ibadah kita. Aku singkat-singkat saja kubanda, senina ras turang, bagenda. Adi hari Minggu e seharusna hakndu beribadah, la pakekenndu, tapi nggit kam ngemau umpamana, maka apapun ceritanya, minggu depan pasti kam akan ditanya orang lain, "Banci kam jumangku?" nina, walau pe hari Minggu, berarti kam sendiri yang akan melanggar hakndu. Ma kita nge lebe melanggar hak. Ya. Adi la kita beribadah hari Minggu, idah kalak kita nganto-nganto bas kede ah, tah bas pasar ena, mangku agia masungkun kalak nge, "Banci kam jumangku?" ning kalak. Ertina ngatakenca, mari kita hargai dulu hak kita. Dengan spontan orang lain akan menghargai hak kita. E maka hak beribadah e, si ringkas-ringkas, si singkat-singkat kal kuban e ma bage kin. Ape ka genduari kam enda tutup gereja ninta. Situhuna, ya, situhuna, tutup gereja bukan berarti ibadah kita tutup. La berarti. Jangan-jangan ke depannya COVID membuat kita sirang ras Dibata. Tapi seharusna sekali nari kukataken sebab e rusur kal ituriken, ula min e banca kita sirang ras Dibata, tapi justru genduari me paksana Allah paksana miari kita. Ula kal kita jadi bening. Lanai kari banci jadi beras ulihken. Kita me genduari paksana i bas ndiru Dibata isigi kal kita enda. Adi enggo kenca sempat ndabuh ku bas ingan bening e, lanai kita banci jadi page, jadi beras. Nah, e maka megegehlah, bertahanlah di dalam iman, bertahan di dalam hak kita sebagai orang Kristen. Alu bage dage, walau gua gia penigi doni enda paksana genduari, orang kuat di dalam iman akan tetap bertahan. La ndabuh i bas sigini. Jangan-jangan banyak kita yang tah labo min bage kal, tapi kugejap-gejapken sekali-sekali bage ka. Jangan-jangan kita memang bersukacita dengan adanya COVID ini. Ya. Sebab ku gereja lebe lanai lit paksaan. Rumah pe ate-ateta beribadah. Ban ateta ban, lang ateta lang. E ngatakenca man banta, hak-hak kalak si lit genduari. Ya, hak-hak kalak si lit i bas genduari kukataken senina ras turang i bas kena COVID ia, lit hakna. Baik dari desa, anggaran desa pe lit guna COVID. Adi kubaca terakhir, kerna aturan menteri, nina 8% anggaran desa bisa untuk COVID. Ini minimal nina, si pernah terbaca aku. Ya. Jadi minimal 8%. Jadi kepeken, pilih apa ka kita gereja? Teman-temanta si enggo terkontaminasi i bas virus COVID pe, mari sirangkul, lit hakna si harus sidukung, si support ia bage kira-kira. Tapi jadi hal si dilema ka nge. Ya, mela ka kita ngatakenca aku paksana isoman yani, tapi mela ka kita gua kalah nina rukun gereja notoken sampai kapnu ya. Si kuhadapi. Jadi ateku e ngatakenca mari. COVID e labo e merupakan aib. Tapi adi nangko positif kita, minterlah si telepon runggun gereja. Aku enggo isolasi, baba bas pertoton. Ya. Tentu e, la kita makeken hakta e. Adi la kita pang terus terang nurikenca. La kita makeken hakta. Jadi adi kita pe la kita makeken hakta, jangan tuntut akan orang lain yang akan membereskan hak kita itu. E maka la runggun gereja pe genduari la teh sakai man bahanan sebab ngatakenca kita isolasi pe mela kita, kai nari man kemelanken. Senina ras turang. Katakenlah. Yesus enggo mbela hakta, mulahi kita i bas iketen dosa nari. Gua dage ninta, kita me genduari enda jadi yang akan pembela hak HAM. Ya, kita enda genduari akan menjadi pembela HAM. Alu catatan, kalak si deban lit nilai diri i bas ia si ergai. Ulalah si ergai. Hak ngerana, hak mendapat hidup, hak mendapat kesejahteraan, ras si debanna kerina. Gua ka hak i tengah jabu, hak bapa, hak nande, hak anak. Lebih asa si e, terlepas ada hak i bas kita, pasti ada kewajiban kita. Jadi jangan hanya menuntut hak ka kita, tapi kewajiban kita. Ya. Kalau kari si tuntut hakta i bas tengah-tengah jabu, tapi la sieteh kai kewajiban sebagai bapa. La sieteh kewajiban kai sebagai nande, kewajiban sebagai anak, hakta ngenca usur si tuntut. Ikap banci ningen ndai. Adi enggo sigejapken kita meherga erkiteken Kristus, la banci lang. Kita pe ngasup ka mereken pengergan si mesangat man kalak si deban. Hari HAM, hak ajasi manusia, mari siergaken e, ras inget maka Kristus Yesus enggo bebasken kita, hakta enggo iberekenNa. Ergailah hak si meherga e, alu bage la banci lang. Kita adalah sebagai kalak Kristen ngasup memperjuangkan hak orang lain pe. Ertoto kita. Bujur i bas kataNdu, Tuhan. Simabai kami ku bas sada pengertin si mbaru. Geluh kami meherga kal erkiteken Kristus Tuhan si enggo nebusi kami. Kami lanai budak dosa, tapi kami enggo budak Kristus. Sampati dingen ajari kami, Tuhan, gelah tetap kami ngergaken hak kami. Hak si meherga enggo aloken kami e, jadi hak si tetap rasa lalap ngasup kami mperjuangkenca. I bas gelar Yesus Kristus, pembela hak manusia, reh kami ngendesken pertoton kami man baNdu. Amin. Senina ras turang asa bancina, Mari radu ras kita kerina tedis. Siakukenlah kinitekenta raduken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, nintalah alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, rusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Genduari seh paksana kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Dibata enggo nepa kita mulia dingen meherga. Mari dage sisehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen enda. Erpalasken Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 420. Mari bengket kita ku bas pertoton siapaanta, raduken pertoton persembahenta, ras kita ertoto. Ipersada kami pertoton kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Arah pertoton syafaat kami wari Minggu si badia enda. Tangkas kejapken kami, Bapa. Keleng ateNdu, perkuah ateNdu, banci igejapken kami ras inanami kami. Seh maka meherga kal kami i tukurNdu. Kami enggo imenangken Tuhan. Kami enggo sikerajangen Tuhan. Kami enda budak Tuhan. Ajari dage kami, Tuhan, guna tetap ngergaken kerina pemereNdu si enggo seh man kami. Bapa, ertoto kami kerna gerejaNdu. Kam si masu-masu pelayanen gerejaNdu, Bapa. Gia terbatas kal genduari pelayanen e, tapi la ngkurangi i bas kami mengembangken pelayanen ibadah, pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. La kami ngadi i bas masa Covid enda, tapi tetap kami mencari jalan keluar. Kai si banci ilakoken kami i bas pengembangen perpulungen Tuhan. Toto kami, Bapa, i bas paksa enda, kerna kerina anak-anakNdu. Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen anak-anakNdu kerinana. I bas jabuna sada persada, Kam si masu-masu jabuna, pasu-pasu pendahinna, pasu-pasu kesehatenna, pasu-pasu anak-anakna. Gelah arah jabu anak-anakndu, Bapa, terpuji Kam. Dingen ieteh anak-anakndu e, maka Kam me Dibata si tetap mperdiateken ia, si tetap erkuasa i bas kegeluhenna. Alu bage, Bapa, jabu anak-anakndu jadi jabu si ersaksi. Toto pe kami bas paksa enda, Tuhan, e me kap kerna pelayanen si ilakoken gerejandu, i bas kami ngelakoken live streaming. Tuhan, mbue kendala si man bentasen kami, tapi tek kami la ngkurangi kengasupen anak-anakndu tim IT guna banci berkarya, gelah banci tole pelayanen ibadah nandangi perpulungen Tuhan terpulih. Toto kami, Bapa, kerna kerina kami, i bas kami muat bagin ndahiken dahin-dahin, Tuhan. Sampati dingen ajari kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu dahin e ilakoken kami dem pengataken bujur ku Kam. I bas paksa enda, Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakndu si lit i bas kondisi kurang kesehatan daging kulana. Khusus ertoto kami nandangi anakndu, Nande Erin beru Sitepu, si genduari paksana i bas isolasi i rumah sakit. Tuhan, sampati ia, berendu semangat man bana, maka ngasup ia ngidah kuasa Tuhan i bas kegeluhenna, ipujina, isembahna Tuhan. Jenari bas semangatna, tambah imun tubuhna, reh pedasna madan pinakit si lit i bas daging kulana. Keluargana, Bapa, si lit i bas kuta kami enda, Tuhan si masu-masu kegeluhenna, Tuhan si pedauh rasa kebiaren i bas ia nari. Kawali Kam kegeluhenna, Bapa, maka ersada sora sada arih, tetap erpengendes ku bas adep-adepen Tuhan. Toto kami kerna situasi-situasi kami genduari. Bereken pe man kami keyakinen, maka kerina anak-anakndu min asa persedian vaksin. Anak-anakndu e nggit ipaksin, Tuhan. Pedauh rasa kebiaren i bas anak-anakndu, sebab lit deba la nggit ipaksin. Bapa, pengarapen kami, arah vaksin si enggo berjalan enda, banci min tole terputusken mata rantai penyebaran COVID si genduari cukup ikebiarken kami. Toto pe kami, Bapa, i bas paksa enda, kerna negara kami, bangsa kami, pemimpin kami, Kam si masu-masusa, Tuhan. Tambahi Kam kepentaren man bana, tambahi Kam kengasupen, guna tetap engkelola kerina keadaan bangsa, alu bage Bapa si mehulina icidahkenna i bas tengah-tengah pelayanenna nandangi bangsa ras negara kami. Toto pe kami, Bapa, i bas paksa enda, kerna anak-anakndu si mungkin la ieteh kami pe lit i bas situasi sakit penyakit. Kam si njamah daging kulana, Tuhan, angkatken pinakit bas ia nari, gelah pinakit e erleka i bas ia, jenari ngasup ia tetap muji Kam. I bas persembahen si enggo ipepulung kami pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Jadiken persembahen kami jadi sada persembahen si meriah. Pengasup gerejandu makaiken persembahen enda guna pebelangken Berita Si Meriah. Si lit denga tading i bas kami, ajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami makaikenca bagi sura-surandu. Enda me pertoton pengarapen kami ras syafaat kami, Bapa. Dengkehken dingen begikenndu pingko-pingko kami, sabap ipeseh kami enda i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makaiken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi tole perpadanenta man Dibata arah ende-endenta i bas nomor 466. Marilah ras-ras kita ertoto, bagi si niajari Yesus Kristus man ajar-ajarNa, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah dalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, em jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.